Tá Bartha nó fógra ag an aird légus Kurt Helen McEntee chun an dlí an aig cuid in na fuaha agus fuachaint in ar thú. Féin rachtaíocht nó bei sé níos fása dhíine a chiantú as únsaí a dhéanamh ar bhunús cinéach, cléanna gnéis, inscne nó míchamas agus gheofar pinos níos déine ara dá réir. Bach Farins na dahadi agus eag snova macho chosta chunte an chlóra reid. Vi an chiad baut votala sa chamortas kinirach da nod an borti caivach sa vratin ar siúlanov. Rauna Fuel Tuskari Milita on Rush on Ukraine agus on Dish Kle Hefige goes na notion entaha. Fiachantan viat fui tusachar a rish le hasportal big. Nilem Inis tá Balachán Pictúrí fé chiad bliain ó bhanú an gharda síochána ar fáil le feiscint ag an bubl inis. Tá na mílta pictúr le feiscint de cholti na síochána ó chean cean na tíra. Dar aspaglim ní go mbeidh ceannaireacht dá lorag ón bubl chun paideach a rá ag sochairdí agus chun leanaí a ghalbhú de thacramentí de bharr ganta na sagart. Dar sé go bhféadfach go bhfág faoi próistí gan afran dánig de bharr an titim leanúnach atá ar líon na sagart le blianta beaga. Anois tá gais go dianta ag siúltóir óg ó chlub siúltóireacht an spidéal sa ghalamh agus ina scipéad ar bhád siúl na héidean an Green Dragon a thug fear Ross Temple na héidean. Rech an Ross chun céiliúra a dhéanamh ar Ross Again Volvo a tháinig go dtí an ghalamh deimliana ó hen. Agus sinna bhfuil a gonig an buint se tronthúna beag nuachtaí dí cead ar an air agus seachta chlog, tú raridí féin slán go fóil.